Nigo bairari bagenda gukwanira igoro y'oburai bwagusi asebo igo baborire omugusi nganere buyago chamo na kwenekinga siasa chobotoereru oigo chomorembe chiane kibwe chingaki abarai bagenderete kuruterana chinsase chia gisiasa na tusirete aso okurwanira okoreta obomo bw'omugusi no twarenge Catherine ekero chisegi chiarenge busongoga asare kugikeri chisegi echinyinge naende mpaka tugasaba chimboli sanemo chiogusonsorana ekera manyika konyaitekira mange esorosagioro rwito rwagusi igo tugutuma eng'ora magombo na pole nene ese amate yaye abana baye n'abasani baye bonsi una mwanya getinge igo tugusaba omorembori Catherine ansete na intwe omorembo yo orochekanete ekero matiangi arwete ng'umbu gusi yonspi egasangirire kanego chengera obomo bwo gumongera Catherine na butogusaba na tigatobwaterane buno mogusi toikeranie kerenga keria omongera Catherine entingana oyo chirese chisokoro cheto chiachete atagete ne ngora yeito togotoma buna mwanya getinge ochiese omong'ina Catherine nigabwate kerenga kiokoreto mugusiamo na kigekogera omugusi atebete gwetera no ese Catherine nyamato na ki tigorogoro rugwonyoke urare neranyore na nkomoni ntobi kuna chindi chiama kone ndi chito bona guchiamire chirororo bono rene gese na ndipo unity obo mugusi na bwo bunga bolende twarorire kerenga kwetera buno oguchamo bwa kumugusi wetere simanya getinga noyo itobono tuasiri Catherine nababwate buno kerenge getubwate nga tiga toba mu buno mugusi tokorera engencho amekora kyanya bamo nyama ya kirino intuna abantu abama abana b'umuntu oyomo dio tubwati kerenge kiri umuntu yabwate buna atorarire buyayiga eliegere ogosira kwaye kobenga niko koromorembe uchese gesauki mugusi na ende wono mantu bwato yo akirwe keranya oyo akirwe keranya rende ntware kumusira tuazire uno mugusi ele ndu togwenere nchase rietaga nkuru kwa omong'ina Zipora Kimuntu matoke naende rero gotwaumiranire iga buna mwanya getinge ritang'ani igondo omorai bwa abang'ina ba mwanya getinge igo twachire iga na amagomba amanene mono korwa eng'ora yaitu gotuma eng'ora yaitu gochiase enka ya omong'ina Catherine Nyamato oyo obeire gagotunyora Catherine arengo oyo omoito garenge enting'ana chinting'ana ase bari batamanyeti ekigusi egekora intwe mbari tokorwanirira ekigusi na abang'ina bari bakong'ire bari konya bagotosemi buna intwe abake twarure eng'ora yaitu naende twanyora ogwakwa okonene sana igo ntaete ko abanto benka yaye kwani apa yabang'ina bonsi pi bamwanya getinge na omong'ina gusii bwensi na Nyamira asabeta ng'a pole yaitu gochiase